Фыдракӕндты нымӕц республикӕйы фаронимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр ис. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уӕлдай цӕстдард цӕуы наркотиктӕ кӕм ис, ахӕм хостӕ уӕй кӕныны фӕткмӕ. Бӕрӕг кӕнынц, бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хи хӕдзӕртты кӕртыты сусӕгвӕрдтытӕ чи кӕны, уыдоны дӕр. 22 адӕймаджы ахызтысты хи цӕсгом ӕмӕ барады сӕрты. Хӕцӕнгарзы ӕнӕзакъон зилдухимӕ барадхӕлдтытимӕ цӕуы тох. Йӕ дарыны домӕнтӕ чи халы, уыцы цӕрджытӕй йӕ байсынц. Оперативон куысты фӕрцы ахст ӕрцыдысты знаггӕнджытӕ. Адӕмы хӕдтулгӕтӕ чи давта, уыдон. Министр йӕ хъуыдытӕ загъта электроцинчы фӕдыл арӕзт митинджы тыххӕй дӕр. Михаил Скоковы ныхӕстӕм гӕсгӕ министрады кусджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц республикӕйы змӕстытӕ ма руадзыныл. Нельзя проводить несанкционированный митинг. Ӕнӕзакъонӕй митингтӕ аразӕн нӕй, уый ӕмбарын хъӕуы. Иуӕй-иутӕ уымӕ фӕсидынц, мах та адӕмы змӕстытӕй хъахъхъӕнӕм. Иу ныхасӕй закъонхалджытӕ дзуапп дӕтдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Алы адӕймагӕн дӕр ис ныхасы бар йӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъынӕн, фӕлӕ закъон халын нӕ хъӕуы. Журналисттӕн сарӕзтой мидхъуыддӕгты министрады музейыл афӕлгӕст дӕр. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом уыдзӕн 30 октябры. Михаил Скоков журналисттӕн равдыста министрады кусджытӕ историйы алы азты цы кусӕнгарзӕй пайда кодтой, уый. Се хсӕн алыхуызон зӕронд артефакттӕ. Экспозицитӕн музейы уыдзӕн 10 залы. Лекциты залы арӕзт уыдзӕн лӕгдзинады уроктӕ. Министрады ӕргом аздахдзысты фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ. Этот год он юбилейный, вы об этом все знаете. Иууылдӕр ӕй зонынц, ацы аз юбилейон кӕй у, уый. Цыппӕрӕм июны полицийыл сӕххӕст 300 азы. Бакуыстам мидхъуыддӕгты министрады музей саразыныл. Музей дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. 21-ӕм ӕнусы артефакттӕ дӕр дзы равӕрдзыстӕм. Ярослав Мудрыйы бадзырдӕй райдайы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыимӕ дзы уыдзӕн, Цӕгат Ирыстоны кусджытӕ цӕмӕй пайда кодтой, ахӕм экспозици дӕр.